Hola, hola mis amados hermanos, seguimos con las demostraciones, lo que es los samples o programaciones, samples en ediciones hermano, porque en esto no carga así, tiene una especialidad, un sample de sonido de cork puede cargar el acordeón, ahorita vamos a ir indicando. Lo que es el belt, saxo, M1, no, cualquiera digamos de sample de cork carga esto, un solo sonido hermanos, eso tomen en cuenta. Entonces 463 es el único teclado que carga sample, un sample de sonido hermano. Hay después 473 que no cargan, que no tienen, ¿no? Entonces, claro, tiene algunas variaciones, pero no. Yo recomiendo, digamos, 463 es mucho mejor que el 473. En 73 el detallito que viene es la mejora en los parlantes, en las bocinas, hermanos, nada más. Pero en este teclado yo veo la mejor. ¿Por qué? Carga sample. Ahorita indicamos, mira, hay un sonido, aquí en el registro lo coloqué, el sonido del el acordeón de X5D de Korg. Mira, hermano. A ver. Un ratito. Nos equivocamos. Ahí está. Es, por ejemplo, es un sample, un sonido. Aquí vamos a ir mostrando la pantalla donde está el voice sample, ¿no? Es el Musette de X5D de Korg, ¿ya? Porque el acordeón del tecladito es, pues, no, diría yo pésimo, ¿no? No quiero ofender, pero sale así, ¿no? Entonces, sencillo. Ahorita, si es que no me creen, digamos, vamos a buscar su acordeón. Está el número 34. Enseguida vendrá. Es el acordeón del teclado. Lleva dos acordeones. Ahora, el sample que cargué es así. A ver, entonces ahora, para apurarnos, eso es el teclado, digamos, como podríamos decir, el más sobresaliente de los PCRS en Yamaha, ¿no? Que carga un sample de Korg. Cualquier sonido que quieras, puedes cargar, pero solo uno. Y es de estos son ediciones, programaciones, junto con lo que es el estilo, se hace todo un paquetito de sample, hermanos. ¿Ya? Eso es lo que estaba indicado. Ahorita vamos a irnos a la marcha. Para hacer marchitas también está programado, hermano. ¿Ya? Vamos a una pequeña demostración. Intro más, ¿ya? De esa manera, hermanos. Y es también lleva con sus cuatro registros, hermanos. Cada programación en el banco lleva con sus cuatro sonidos o registros de memoria, hermano. ¿Ya? Lleva eso, lleva la trompetita para hacer cumpleaños, digamos, ¿ya?
vamos a ver, por ahí alguien dice, ¿qué teclado es ese teclado? Por ahí en Chord, ahí dice Yamaha, mis amados hermanos, ¿ya? Yamaha. Ya, sí, es el tecladito Yamaha 463, que tan lindo suena, ¿no? Ahí también podemos tocar, a ver. Con esto puedes tocar en los himnarios Cala, Gloria, coros cristianos y muchos himnos antiguitos, ¿no? Así de esa manera hemos explicado de este tecladito Yamahita que contiene buenos programaciones, ¿no? Para alabar a nuestro Dios Todopoderoso. Nada más, bendiciones, hermanos.